Clywn dy lais yn dy air sanctaidd, yn addoliad a thystiolaeth dy eglwys, yn istawrwydd gweddi, yn anadliadau dy ysbryd ynom, ac uwchlaw pob dim y mywyd a dysgeidiaeth dy fab, Iesu Grist. Cynnwyswyon ni yn yr ori con o addoli i dawelyn calonnau, i wrando sybrydion dy lais yn ein heneidiau, ac ymateb i ti mewn mawl, gwasanaeth ac ufuddod. Amen. A dwi di mlaen ar ei sgwlyn dda i ledyr emyn cyntaf ni. Diolch. Rhif yr emyn 582. Doedd awel gref i'r dyffryn lle rîm fel esgyrn gwyw yn disgwyl am yr egni i'n codi o farw'n fyw. O naddwyr cyffronefol a'r hyn o'r folaeth gynt i'n gwneithir ninnau'n uraidd yn sŵn y sanctaidd wynt. A rai a fi mor ddiffrwydd doed y tafodau tan i ddysgu anthemoliant i blant yr ysbryd glân. Ar golau pur a fyddo yn foddion o lahad a sôn am achub eto yn seinio yn ein gwlad. Rhif yr emyn 582. Gyntaf oll bore yma dwi am ddarllen darn siŵr o fod y mwyaf cyfarwydd i ni gyd o'r Beibl, y 3edd Salm ar 20. Yr arglwydd yw fy Migael, ni bydd eisiau arnaf. Gwnau mi orwedd mewn porfeydd breision, a thywys fi ger llaw dyfroedd tawel. Ac yma ef yn fad fywio. Fe'm harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd yr wyt ti gyda mi, a thwialen a thfon yn fy nghysuro. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen yng ngwydd fy ngelynion. Yr wyt yn eneinio fy mhen ag olew, y mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr, bydd daioni a thrigaredd yn fy nilyn bob dydd o'n bywyd, a byddaf yn byw yn hir arglwydd, weddill llwynyddiau. Cyna hefyd ddameg yr ynfytyn cyfoethog o'r 12fed bennod o Efengyl Iesu Grist yn ôl Lug. Meddai rhywun o'r dyrfa wrtho. Athro, dywed wrth ym mrawd am roi mi fy nghyfran o'n hetifeddiaeth.
Ond meddai ef wrtho, ddyn, pwy am penododd i yn farnwr neu'n gymrodeddwr rhyngwch? A dywedodd wrthynt, gofalwch am gadw rhag trachwant o bob mas, oherwydd cymaint ei gyfoes, nid yw bywyd neb yn dibynnu ar fuddiannau. Ac adroddodd amig wrthynt. Yr oedd tir rhyw'r cyfoesog wedi dwyn cnwd da, a dechreuodd feddwl a dweud wrtho ei hun, beth yna fi? Oherwydd nid oes gen i unman i gasglu fy nghnhydau iddo. Ac meddai, dyma beth yna fi, tynna fy sguboriau lawr, ac adeiladu rhai mwy, a chasglaf yno fy holl hyd am heiddo. Yna dywedaf wrth ei fy hun, ddyn y mae gennyt stor o lawer o bethau ar gyfer blynyddoedd lawer. Gorffwys, bwyta, if, bydd lawen. Ond meddai Duw wrtho, yr ynfytyn, heno, y mynir dy einioes yn ôl gennyt, a phwy gaiff y pethau a baratoes. Felly y bydd hi ar y rhai sy'n casglu trysor iddynt ei hunain, a hefod yn gyfoethog ger bron Duw. Carhosed bendith Duw ar y darllen yna yn ei air sanctaidd. Oes na adnodau i ddechrau, rwy'n ag adnod? Diolch chi, Manon a Gweno. Na ni, diolch yn fawr. A diolch yn fawr i chi am eich cyfraniadau nos Wener hefyd. Byddech rhywun i fy ti Gweno, ie? Bydd yr arglwydd yn dy gadwyd yn saff, dyfynodd eiti o hyn allan ac am beth. Wel, dyna adnod gwerth i chofio yna, ar ddechrau blwyddyn fel hyn, yr arglwydd yn gadw'n saff. Diolch yn fawr yma nhw. Daw help o ddiolch i'r arglwydd, yr unwaith greu yn nefyd ar ddear. A diolch yn fawr. Wel, diolch i chi'ch dwy, diolch yn awr isa munud. I gael ei gair a fan hyn hefyd. Ond sa bob bore dy Mawrth, mynwch sy'n ni'n gynnar iawn yn y bore, a na ryw lori yn o'r i lawr, ta hynod i 6 yn y bore. Be mae hwnnw'n casglu y cynnar nhw? Lori yn dod rhwng i gasglu rhywbeth, yn gynnar yn y bore. Ie, y hyn sy'n sbwriel, ie. Ond yn wahanol i'r sbwriel sy'n mynd i gael ei dalu, mae'n casglu beth arall hefyd. Pethau sy'n cael ei cadw ar wahân. Ar wahân i sbwriel. Be arall gyda? Sa'i cliw i chi. Maen nhw'n dod yn yr hein. Rwy'n ffordd iawn, dwi'n darllen yn dweud. Ailgylchu Maria, ailgylchu chi. A mae'n bwysig iawn yn dweud ailgylchu bydd yn ôl. Lot o bethau'n cael eu taflu. Ac yn heddiw maen nhw'n mynd i mewn. Wel, lle dwi'n byw i'r sach yma, dwi'n gwybod ei ond chi, mae'n gwahanol rhan o Gaerdydd yma. Gwahanol sacrau i gael yn oes. Be dyn ni'n rhoi? Be dyn ni'n rhoi yn o'r lan? Dyma hwn. Asgyr, ia. Gwydyr, na dda, gwydyr, ia. Felly mae'n cael bag ystod chi'n cofio. Plastig. Ie, plastig, ie. Cardboard, bob mas o bethau dyda. Yn gofalu, didoli, o cadw ar wahân, plastig, cardboard, papur, gwydyr, bob mas. Chwistrellu hefyd, ynddo, camia, chwistrellu, bob mas o bethau. A maen nhw'n mynd i mewn i fanna. Ond bod hi'n bwysig bod ni'n ailgylchu, a bod hi'n bwysig, ia. Mae'n ardderchog. Wel, os ni'n cael ateb well, gen neb person. Mae'n amlwg o saith wedi bod yn ysgyd i ddad. Da iawn. Os nad yn ei ailgylchu, bydd y blaned yn mynd yn mwy a mwy sawl bydd sy'n dweud, oes a bob math o broblemau yn ddigwydd. Felly mae'n bwysig ydy
A mewn gwasanaeth diolchgarwch cyn hyn, fwy nag unwaith wedi clywed chi yma, ydych chi wedi'n hasgoffa ni o hynny, o bwysigrwydd gofalu am y gwasanaeth, gofalu am y ddeiliau yma, gofalu amdan i gyfer heddiw a hefyd ar gyfer y dyfodol. A yna, beth arall hefyd sy'n digwydd, beth sy'n digwydd i'r pethau yma dyn ni'n ail gylch? Mae'r lliw yn y gael wir, ail gylch, beth sy'n digwydd yn nhw? Dwi'n siŵr bod chi'n gwybod, ond mae'n ia. Ia, yna ti, a dyn ni wneud rhywbeth arall efo nhw'n Brydain. Dyn ni'n defnyddio papur heddiw, weithio sy'n papur wedi ailgylchu. Mae hynny'n arbed coed yn dydi, arbed sori coed i lawr. Yn ailgylchu'r un papur a dillad ac yn y blaen. A wyddoedd a gwyldir, byddwch chi dwi'n abod dynes yn Abertawe, a ydych chi'n gweld y pethau yma hi'n creu. Allan o hen boteli o bolchi, a mae'n creu siwmffoedd a bod math o bethau. Bod yn ei gweithio i gweld ei ffwrn hi, a gweld i'n neud y pethau yma. A mae'n neud pethau hard iawn, bob mas o liwia yn mynd, achos mae'n ailgylchu hen, gwyldir hen boteli. Mae'n gwneud rhywbeth yn newis o dydd ac o dydd. Dyna dyn ni'n diolch i Dduw y bore yma, ynde? Diolch i Iesu Grist. Am ddechrau blwyddyn fel hyn, ydych chi'n neud am ddechrau ar ddechrau blwyddyn? Na? Dim yma, ti'n yma fi. Dim byd ar ddim. Na o. Bod o'n neud ydyn al i'r ddechrau. Wel, mae Iesu Grist yn helpu ni dydy. Dduw yn well. Bod yn garedig wrth bobl eraill, ystyried bobl eraill. A pan dyn ni'n methu, mae'n rhoi cyfle newydd i ni, o hyd ac o hyd. Sicrwch chi, dyn ni'n cael yn hael greu fel ailgylchu o hyd o hyd. Dwi'n bach o'n tegin o'r fod. Diolch yn fawr i chi am ateb mor dda a daliwch ati yn y tad. Diolch yn fawr i chi. Mae gen i ddiolch hefyd David am y cwasanaeth. Mae os yn bleser eich gwasanaethu chi ar y Sul fel hyn yn y Crwys. Diolch yn fawr. A'n hemyn nesaf, i'n hatgoffa ni am y blaned yma. Yr emyn 869. 869. Meddwl am fyd heb flodyn i'w harddu. Meddwl am wlad heb goeden a llwyn. Meddwl am awyr heb hael yn gwenu. Meddwl am wanwyn heb awel fwyn. Diolch yn Dduw am goed a hael a blodau. Diolch yn Dduw. Rhwng glod ei thenw di. 869.
Gyda hynny gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddion. Yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy nyw, tored y leferydd sanctaidd ar fy nghliw. Arglwydd, mi rydyn ni'n gwybod mai yn y tawelwch yr wyt ti yn siarad â ni. Pan fyddwn ni yn ddistaw, yr ydyn ni yn ymwybodol o's bresenoldeb ac o's agosrwydd ato ni. Ond mae'n byd ni a'n bywyd ni yn llawn sŵn a flafar mor aml, ac weithiau mae hi'n anodd yn dawelu. O'n hamgylch ni, y mae natur yn gryddoddan wrth i ni ei rheibio. Ac fe gliwn sŵn y rhai sy'n dioddef o achos hynny, lle mae stormydd, a llifogydd, a lle mae sychder. Ac o'n hamgylch ni hefyd, y mae sŵn rhai sy'n dioddef, yn dioddef newyn, syched a slodi. Dyn ni'n clywed sŵn y rhai sy'n dioddef yng nghysgod rhyfel a gormes y dyddiau hyn. Sŵn y bwledi, bomiau yn Wcrain, hyd yn oed yn cyrraedd yn cartrefi ni, a rhannau eraill o'r byd, lle mae dy blant di yn dioddef oherwydd gorthrwm a chrelondeb dyn at ei gydddyn. Ac oddi mewn i ni ein hunain o arglwydd, y mae synnau croes o bob mas. Sŵn ein gofalon a'n pryderon ynghylch y peth yma a'r peth arall o ddydd i ddydd. Sŵn lleisiau yn ein temtio ni, y ffordd hyn a'r ffordd arall. Yn aml sŵn y brwydro yn erbyn y temtasiynau hynny. O Dad, yng nghanol y synnau croes i gyd, helpa ni y bore yma i'th glywed di, sŵn mwy hoff a sŵn mwy nefol, glywir yn deiriau di. Oherwydd mi rwy ti yn dwyn ato ni, sŵn heddwch a maddeuant. Helpa ni felly y bore yma i glywed y lais yn siarad â ni, yn hawelwch addoliad. Ac wna ni yn barod hefyd bob amser i glywed eraill, y rhai hynny o'n hamgylch ni y bore yma, sydd mewn cynni a slodi a phryder. Dyn ni mor ymwybodol o Dad yn arbennig y dyddiau yma, o rhai hynny sydd yn dioddau, tlodi a digartrefedd a phryderon am ei dyfodol. Gwna ni yn barod i wrando ar eraill ac i gynorthwyo. Cofiad y blant ym mhob man sydd yn dioddef. Ac ar ddechrau blwyddyn fel hyn, gad i ni ddal gafal yn ein gobaith. Mae'n harglwydd Iesu Grist i'w tywysog tangnefedd, a'n gweddi ni ydy y bydd ei dangnefedd ef, yn llanw'n bywydau ni, yn llanw bywyd ein byd ni, yn cyffwrdd o'r newydd
ac arweinwyr y cenhedloedd. A dyn ni'n cofio bore yma esiampl ein harglwydd Iesu Grist ei hun, oherwydd mi fyddai ynta hefyd yn encilio ei leoedd tawel i geisio dy gwmni di ac i alw arna ti. Ac yn sgil hynny, fe ddysgodd ei ddisgyblion ym mhob oes i weddio gyda'i gilydd yn y geiriau a roddodd i ni. Ein tad. Gan yn eremyn 585. 585. Cyffwrdd ynom ddiw pob llafar, rhoi'n moliant newydd flas. Rho'r marworyn ar bob gwefus i gyhoeddi maint dy ras. Llifed geiriau cysur drwm i ddiddanu'r unig trist. Gad i ni adleisio'r cariad sydd yn nofn dosturi Crist. 585.
Chydig y bore yma at y salm ar llennis i ar y dechrau, sef y drydedd salm ar 20. A sylwyn arbennig ar y geiriau yma yn y drydedd adnod. Y mae ef yn fy adfywio. Y mae ef yn fy adfywio. Wel, dyna wrth gwrs y cyfeithiad diwygiedig yn Gymraeg ynde. Siŵr o fod, ych chi'n fwy cyfarwydd o lawer a'r hen gyfeithiad yn fanno, i fe a ddychwel fy enaid. Pan oedden ninnau a'r athro John Tudwal Williams yn paratoi'r llyfr Gwasanaethau yma ar gyfer yr enwad, i benderfynon ni mai dim ond y cyfeithiad diwygiedig, Beibl Cymraeg newydd y byddwn ni'n defnyddio drwyddo fo. Ond mi ddaru ni ildio mewn un lle. Mi ddaru ni gynnwys hefyd yr hen gyfeithiad o'r drydedd salm ar 20. Wel, geiriau sydd mor annwyl a chofiadwy yng ngolwg y genedl i gyd o genhedlaeth i genhedlaeth hyd at yn dyddi a ni, allan ni ddim llai yn hawdd iawn. I fe a ddychwel fy enaid, a mae ef yn fy adfywio. Wel, pryn bynnag ydych chi'n dewis o'r ddau gyfeithiad, deud yma'r salmydd ynde. Mae Duw ydy'r un sydd yn ein hadnewyddu ni, yn hadfywio ni, a hynny o ddydd i ddydd yng ngwaelod ein bod. Nid mewn rhyw ffordd arwynebol, yna lot o hysbysebion dyddiau yma yn does am ryw eli neu ryw dabledi, revitalize hyn o'r llall. Na, yn ymder ein bod, ein hadfywio, ein hadnewyddu. Fel yr addawodd Iesu yn y sgwrs honno ar wraig o Samaria, wrth ffynon Jacob, mi addawodd Iesu rhywbeth lawer mwy iddi hi yn dod ar dŵr, yr oedd hi yn ei dynnu fyny o'r ffynon honno. Dŵr, meddai, fydd yn ein cadw ni rhag sychedu am byth, yn troi o'n mewn yn ffynon o ddŵr, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Dyna'r adfywiad, a mae ef yn fy adfywio. Dyna'r adfywiad yma'r salmydd yn sôn amdano. I fe a ddychwel fy enaid. A mae'n addewid yn dydy, mae'n werth cofio amdani ar ddechrau blwyddyn newydd fel hyn. Ond os dyn ni'n meddwl am munud am yr hen gyfeithiad i fe a ddychwel fy enaid. Be di hwnnw? Fy enaid. Beth ydy'r enaid? Beth sy'n yn gwneud ni bob un yr hyn yda ni? Wel, yn ddiddorol iawn, nid cwestiwn i ddiwinyddion a phregethwyr yn unig ydy hwnna y dyddiau yma. Mae yna ddiddordeb mawr yno hefyd, mae'n debyg ym myd gwyddoniaeth. Ac ymysg niwrolegwyr mae yna ddwy garfan bendant. Rhai yn credu y gallan ni esbonio yn hollol wyddonol o'r gemegol yr hyn os liciwch chi ydy yr enaid. Mae yna ryw fan arbennig i fyny fama, medden nhw, yn yn hymenydd ni. Yr union fan honno lle mae yna filiynau o gelloedd nerfol. A rheini, medden nhw, sy'n rhoi ymwybyddiaeth consciousness i ni. Fanno mae o, medden nhw. Yn fanno, mi rydw i yn adweithio'n gemegol yn fy ffordd fy hun i bobl eraill, i sefyllfaoedd, i bethau cyn y blaen, a pawb yn wahanol i'w gilydd. Ydy pawb ddim yn fodlon ar esboniad cweit mor faterol a hynny. Mae un gwyddonydd yn dadlau bod esbonio bod dynol fel yna, fel tasa rwy'n yn trio gwerthfawrogi darlun gan Rembrandt, trwy astudio moleciwl y baent, astudio'r cemeg yn y paent. A di hwnna mae'n deud y cwbl nac di, am ddarlun gan un o'r meistri,
mawr. A na, medda Williams Parry yn de, nid bywyd yw bioleg, nid bywyd yw bioleg. Dyn ni'n deall yn dydyn, cofio'n hen wersi bioleg yn yr ysgol, dyn ni'n deall sut mae'r llygad yn gweithio, mae'r golau yn taro retina, mae yna gyfres wedyn o ddigwyddiadau, a rheini'n arwain at ymateb yn yr ymennydd. Ond di hwnna ddim yn esbonio nagdi. Yn rhyfeddod ni, yn wyneb harddwch blodyn, neu ddail ar goeden, neu olygfa bendigedig. Ych un oedd yn cymryd llawer o ddiddordeb yn y cwestiwn. Williams Pantycelyn. Dyn ni'n arfer meddwl amdano fel y pêr ganiedydd. Ond mi gafodd ei ddisgrifio'n ddiweddar fel y pêr wyddonydd, y pêr wyddonydd. A mi roedd yn Academi Llwyn Llwyd, yn y 19fed ganrif lle gafodd ei addysg. Yna bwyslais mawr a gwybodaeth hynod am ddatblygiadau diweddaraf i ddydd y myd gwyddoniaeth, ac wrth gwrs oedd Williams a'i bryd ar fynd yn feddyg. A mae'r diddordeb dal yno yn yr emyna. Meddyliwch am hwn. Ple erenynnodd fy nymuniad? Ple gath fy serchiadau? Dan. Lle mae'n dod? Yn hateb ni fel Cristnogion ydy, wrth gwrs, mae'r enaid sy'n yn gwneud ni'r hyn ydan ni, bob un ohono ni'n wahanol i'n gilydd. Bod o rhywbeth o ddew yno ni. Fel na mae llyfr Genesis yn gosod y beth ynddo, bod Duw wedi llunio dyn o lwch y tir ac anadlodd yn ei ffroenau anadleinioes, a daeth y dyn yn greadur byw, sylwch. A hwn sy'n deffro'n cydwybod ni yn peri, yn bod ni'n gwybod y gwahaniaeth rhwng y da a'r drwg. Hwn sy'n yn codi ni i lefel uwch na phob anifel arall. Hwn sy'n peri y gallwn ni ddewis. Ffordd hyn neu ffordd arall, wneud hyn neu beidio, drwg a'r da. A dyn ni'n gyfrifol am yn dewisiadau. Ac yn fwy na dim, hwn sy'n peri yn bod ni'n medru ymateb i'n creawdwr, fe enaid bendithia'r arglwydd, a'r cyfan sydd yno, ei enw sanctaidd. I fi a ddychwel fy enaid, he restores my soul. Dyw yn rhoi yn ôl i ni rhywbeth sydd wedi golli. A mae yna bethau gwerthor wedi colli'n does yn y bywyd dynol dros y canrifoedd. Rhywbeth mae'n bwysig ei feithrin, ei gadw'n fyw, i ni fod yn bobl gyflawn iach. Mae yna ddwy ddameg gan Iesu Grist yn arbennig sy'n tanlinellu hynny'n does. Un ydy'r un ddarllenis ar y dechrau, dameg yr ynfytyn cyfoethog. Y gŵr yma sydd wedi rhoi ei holl fryd ar gasglu pethau materol, ei holl fryd ac yn ymhyfrydu ynddo fo, yn ei gyfoes, does dim byd arall, dydym yn gweld neb na dim arall. Be nai efo'r holl wedi cael cynheuaf ardderchog bumper hafus. Be nai efo hwn i gyd meddai o ni, neu chwalu'r hen sgubor yma, ac adeiladu rhai mwy, mi fedrai gadw yn hysorau i gyd yma yno. Y ffwl, meddai Iesu wrtho, heno ymynir dy einioes yn ôl genyt, wyt ti'n dlawd ym mhethau Duw. Mae dy enaid di wedi crebachu, a elw a gaifrwy meddai, o ennill yr holl fyd a phorffedu ei fywyd, ei enaid.
ei hun. A'r ddameg arall lle mae Iesu'n sôn am enaid wedi crebachu, am bethau gwerthfawr wedi colli, ydy dameg yr heiwr. Chi'n cofio peth o'r had a syrthiodd ymhlith draen, ac mae'r draen. A Iesu'n sôn am hwnna fel gofal y byd hwn, gofalon a hydoliaeth cyfoes, gofalon y byd hwn. Dyna'r chwyn, dyna'r draen sy'n tagu'r enaid, meddai. Wel, mae pob garddwr yn gwybod ydy, mae dyna ydy'r gelyn pennaf ynde, chwyn ac ar ei gweitha draen. Maen nhw'n medru gwreiddio'n ddwfn ydy, maen nhw'n medru cael gafael nes tagu y tyfiant da. Pan o'n i'n mynidog ym Mangor, byddwn ni'n gorfod mynd ambell tro ar Brynhawn Sul i bregethu ymydd Gelert. Pentre gyda'r harddaf, mae'n debyg yn y wlad ar lan afon Glaslyn. A byddwn ni'n wrth y modd yn yr haf teithio draw yna, mynd trwy heibio'r mynyddoedd am fedd Gelert. Ac wrth fynd yn yr haf, byddwn ni'n edrych i fyny ar rhai o, ni'n sôn am fynyddoedd yn dau ddanos Wener. A byddan nhw'n borffor i gyd, yn hardd eithriadol. A'r hyn oedd yn ei gwneud nhw mor hardd, wrth gwrs, oedd yr rhododendron oedd yn tyfu mhob man ar hyd y ffordd. Ond mae'r rhododendron gwyllt na sy'n tyfu, neu oedd yn tyfu, yn Eryri, yn wenwyn pur. Mae'n edrych yn hardd, mae'n edrych yn ddeniadol. Ond ers rhai blynyddoedd rwan, maen nhw wedi bod yn ceisio cael gwared arno fo, achos mae o'n tagu pob tyfiant arall. Mae o'n difa, cynefin adar, canifeiliaid bach. Mae o'n wenwyn pur, hydoliaeth, meddai Iesu'n de, hydoliaeth, ond yn wenwyn. A gofalon bywyd. Mae rhaid ni adael i Dduw, dawelu'n calonnau, i ni glywed ar hyn sydd gyndo fo i ddweud wrtho ni. I fe o ddychwel fy enaid, gofalon bywyd, meddai Iesu. Prysurdeb a phwysau bywyd, mae hwn hefyd yn gallu tagu a chrebachu y peth byw, ysbrydol fyw yma'n dydy. Nes bod ni hyd yn oed yn gallu anwybyddu rhai o'r pethau a'r bobl a gosaf ato ni yn newid blaenoriaeth bywyd, priorities. Ha dwytha, te diwedd y pnawn o'n i wrthi'n rhyw botsian ychydig yn yr ardd ffrynt acw. A fel ydych chi'n gwybod, dwi'n byw rownd y gornal i ysgol Llwyn Bedw. A te hanner i 3, mae yna haid o blant a'i rhieni'n dod i lawr heibio'r tŷ. A fyddai'n sylwi ar ambell riant, ei ffôn wrth ei glust neu chlust. Brysur, siarad ar ei mobile efo rywun. A phlentyn bach yn gafal yn ei law neu yn ei llaw. A phan fydd plentyn bach yn dod o'r ysgol, maen nhw eisiau deud ei stori yn dydyn ar ddiwedd y dydd. Maen nhw eisiau deud beth sydd wedi digwydd, be ddod o'r athrawes heddiw, be oedd yn ddoniol. Ac yn ei gweld ambell plentyn yn dod, bro marw eisiau rhoi stori. A mam neu dad yn rhy brysur ar ei mobile. Dyna'r priorities yn ded, dyna'r blaenoriaethau wedi i cymysgu'n lân. A weithiau dyn ni'n medru anwybyddu'n anghenion dyfnaf ni ein hunain hefyd yn dydan. Mae'n fai mawr a naid dwi'n cyfadda pan fyddai'n gyrru. Lot o freiau pan fyddai'n gyrru. Ond un peth yn arbennig, gadael i'r tanc petrol redeg i lawr yn rhy isel i anwybyddu o braidd. A sawl tro ar ôl taith o'r gogledd, dydy cyrraedd yn ôl i Corrit yn fanna, methu troi mewn i Aston ddigon buan i lenwi fyny eto.
Bron a bod yr rhedeg ar wag, running on empty. A fe allan ni wneud hynny'n gallan. Rhedeg ar wag, wrthi trwy'r amser. Ond yn anwybyddu, rhai o'r pethau pwysica a mwyaf cyfoesog yn ein bywyd. I fi a ddychwel fy enaid. Allan nes I stori yn tro am ryw grŵp o weithwyr ifanc o'r byd ariannol yn cymryd amser I ffwrdd mwyn mynd ar safari yn Affrica. A mae'r grŵp yn cyrraedd Affrica a maen nhw'n cyflogi 2 o arweinwyr lleol i'w tywys nhw ar y safari yma. A maen nhw'n cerdded, full speed, am dridia. Ac yna mae'r arweinwyr yma yn eu cynghori nhw I stopio am ychydig, I aros a gorffwys am ddiwrnod. A na, meddyn nhw, dyn ni eisiau gweld bob peth, dyn ni'n iawn, dyn ni ffit, dyn ni'n di blino, allan ni ddal ati. Ond ateb yr arweinwyr oedd na, meddyn nhw, rydyn ni wedi dod ar rhy bell, ar rhy fuan. Dyn ni wedi dod ar rhy bell, ar rhy fuan. A dyma ddeudan nhw, mae rhaid I ni aros rwan i'n heneidiau ddal I fyny â ni. Yna rhywbeth o hynny'n does y mywyd yr 11 ganrif ar 20 yma'n does drwyddi draw. Dyn ni wedi dod ar rhy bell, ar rhy fuan, a wedi gadael ein henaid ar ôl. Mae'n amser ar ddechrau blwyddyn fel hyn yn does I gymryd stoc. I feithrin yr enaid yma. I roi cyfle I Dduw I siarad â ni. I roi cyfle i'r cyfoes y soniodd Iesu Grist amdano fo. Ac yma, mewn awyrgylch tawel a ddoliad. Yma gwneud hynny. Yma, mi rydyn ni'n ymlynyddu a rhoi cyfle yn heneidiau dyfu. Tuag at o ef. He restores my soul. A mae'n fy adfywio. I fi addychwyl fy enaid. Fy enaid I nai. Yn cael myned fel aderyn bach o'r llawr. Ar adenydd cariad cynnes. Fri I ddfynwes. Iesu mawr. Amen. I gloi fe, ganwn ni'r emyn 579. 579. Ti yw'r un sy'n adnewyddu, ti yw'r un sy'n bywio cae, ti yw'r un sy'n tangnefeddu wedi'r cilio a'r pellhau. Bywiol rym roddais dim, bellach ni ddiffygiaf ddim. 579.
gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.